Masuk. Oke, terlalu mendawasi, ya. Asi dawasi, asi. Set kedua dimenangkan oleh Lahagu.